kigasang-gasat baring numam ay tuy biyag urnong ko akwartak sigay tinangi puunak dua gasot akadep pa inaramid da asungadan na talubulan ket kagudwa day tidaklis ko idinalpas da sabangan tiga bonorte nang ipakatan mi jay sigay taga abraken aringgay imay dana kipaguray ngem gapot kaadoda narbatrang tay jay santa babbalay ijay bigan ket nairaman da anarnarba ragsakot na palalo tati lames na ruway apodno ngem aglalaban dan Diyos ko simken tidanag ko jay iket pinerdida dagiti lames nakabulos da may sat na bati anaubon iti pasok na pinaysang at ko adagos 70 ano ang tinangiguyot inggan sentrot lawag dagiti tattao ti kimmuyog pinapartik nga insigidan idi makagtengkam di cindaan nagiin nagawan dan ngemawan bayad puro utang inibus da pati siksik pati bagis pati siit ngemawan madi nagbayad syaket ngarod tay naswitik idi sumangpetak jay balay ni bakit ko ti agor oray napalalot pungtot na kasla kayat nat pumatay binalkot nat badbado na pati aklo pati banga pimantimba tinatay lusok nga orinola pati dingwen biningay na tay manokken pato kukwana pimantimba tinagudgod nga soke nagsaro tapusa pimanaw ni bakit ko adi man la nagpakada piman agasat